لا نفع معها هذا ولا هذا. إيش الحل الثالث؟ اضربوهن. واضربوهن. ما كيفية هذا الضرب؟ إيش رأيك؟ الضرب غير مبرح يعني. يقول بعض العلماء يضربها بمسواك. تخيل أنا معي مسواك. يعني واحد مثلا زعلت زوجته ما هي فاهمة، قال بالله شوف الولد طاح وشيليه، الولد طاح قريب من الدفاية مثلا ولا عند الكهرباء، الولد ابعديه. قالت يا أخي ماني فاضي، قال أقول لك ابعديه مثلا. ضربها بمسواك ونحوه، ما هو بيأخذ قارورة الماء ولا الصحن ولا السكين ويضربها، لا، الأصل ألا يفعل ذلك. يقول أهل العلم يضربها بمسواك، يعني انظر إلى رقة المسواك يضربها به. Le verset il dit quoi? In khiftum nushuzahunna. Lorsque vous craignez, el nashz ou el nashz, معناه الارتفاع. Si vous craignez la, le terme que l'on pourrait utiliser c'est quoi? C'est une sorte de révolte, une sorte de comment dire, de désobéissance de la part de la femme. Fahjuruhunna fil madaji'. Qu'est-ce qu'il faut faire pédagogiquement? On te dit, eh bien, on vous dit de couper le lit. C'est-à-dire quoi? Tu ne dors pas dans le même lit que ta femme. Et ensuite, donc ça va crescendo. Et la finalité, c'est que tu fasses quoi? Dieu dit, وَضْرِبُوهُنَّ ضَرْبًا غَيْرَ مُبَرَّحٍ. Vous avez à leur faire ça. من الحقوق التي للزوج على زوجته أن يؤدبها إذا نشزت. إيه معنى كلمة النشوز؟ النشوز إما خروج من البيت بغير إذنه، أو النشوز هو رفض طاعته في الفراش، أو النشوز نوع من أنواع سوء الأدب في خطابه، أو المعاكسة فيما يحب. كل هذا صور من صور النشوز. هذه الناشز جعل الشرع عليها بعض المؤدبات. أول هذه الدرجات في الناشز الموعظة، الكلام الملين، يذكرها بالله وأن طاعته هي رهن دخولها الجنة. طيب بعض الوعظ ما فيش، يبقى الهجر. الهجر إزاي؟ قالوا بعضهم الهجر في الفراش، وبعضهم قال لك هجر نكاحها أو جماعها. وإن كان هجر الجماع ده طبعا يعني أنا لا أراه، لأن الجماع من حق الزوج، فكيف يؤدبها بحرمان نفسه؟ إنما الهجر يكون بيكفي أنه لا يكلمها كلاما طيبا، لا يبتسم في وجهها ويعطيها ظهره، لكن له أن يجامعها حتى في وقت هذا الهجر. طيب هو جرب الوعظ وجرب الهجر وهي مفيش، أحاسيس متبلدة، لا إحساس، ده بتقول أنت كده رايحتني. طب الحل التالي بقى يكون إيه؟ واضربهن، اللي هو الضرب. وشرط النبي صلى الله عليه وسلم ان يكون الضرب غير مبرح، يتجنب فيه الوجه، يتجنب فيه المواطن الضعيفه التي ممكن يعني ان تكسر عظما وتهيضه، او انها تحدث اثرا يعني يشوه جمالها. دخل عليها من جانب اخر، وهو جانب الانثويه واحساس المراه النبيل حينما يهجرها زوجها ويرغب عنها ويشعرها انها ليس يعني ليست بالحبيبه ولا بالرغيبه عنده، وما يفيد ذلك، اذا فقد توصلت معك الى مرحله لا تصلح الا مع من نقصت ادميتهم او انسانيتهم، ومرحله الضرب. الضرب ده نوع من انواع الايه؟ التاديب الشرعي الذي جعله الله في الحدود. يعني مين اللي بيضرب؟ اللي بيضرب مثلا الزاني والزانيه، الابكار لتاديبا. مين اللي بيضرب؟ انسان ارتكب خطأ من الاخطاء فحكم عليه القاضي ان يعذر بالضرب. مين اللي بيضرب؟ انسان اتى بجرم فكان.
la controverse ridicule qui est assez récente, elle a 20 ans seulement, au sujet de l'explication du mot d'Araba, au sujet de battre les femmes. Et ils vous disent que ça ne veut pas dire battre les femmes. D'Araba veut dire donner un exemple. C'est vrai que dans le Coran, le mot d'Araba apparaît un certain nombre de fois pour dire donner un exemple. C'est un mot qu'on emploie encore très souvent. Nous, on le dit très souvent. D'Araba matal. Matal ou matal, machal, c'est le même mot que le Christ utilisait, juste la prononciation change. Le mot d'arabe, quand vous dites d'arabe matal, vous comprenez très bien que vous n'allez pas frapper l'exemple avec un bâton, c'est évident. Alors que quand vous dites d'arabe dribouhun, frapper les femmes, c'est évident qu'il ne s'agit pas de leur donner un exemple, il n'y a pas le mot exemple, le complément d'objet direct et les femmes dans ce verset-là. Donc les gens qui ne connaissent pas l'arabe se mettent à inventer des choses pour faire coïncider l'islam ou le Coran aux idées françaises, aux idées qu'elles ont apprises en Occident, c'est-à-dire l'idée d'égalité homme-femme, l'idée qu'il ne faut pas frapper les femmes, etc. Mais non, un vrai arabophone sait que d'araba veut dire frapper. Il peut avoir des sens figurés, comme en français vous pouvez dire frapper le champagne, ou bien, je ne sais pas, battre le foin, ou battre les œufs. Mais vous ne penserez jamais aux œufs battus quand vous parlez de battre les femmes. Quand le complément d'objet direct c'est les femmes, vous ne pouvez pas dire que battre veut dire battre les œufs, même si dans le même livre on vous parle 10 ou 20 fois de battre les œufs. C'est pas parce que la plupart des fois, si c'est un livre de recettes par exemple, battez les œufs, puis une fois vient le mot battez les femmes, ou bien battez l'enfant, vous direz non, parce que la plupart des autres fois il s'agit des œufs. Non, le complément d'objet direct a changé. Il faut quand même avoir l'humilité. Quand on n'a pas vécu dans l'arabe, comme c'est le cas des musulmans de la deuxième génération en France, quand ils ne sont pas nés, quand ils n'ont pas grandi dans l'arabe, et surtout dans l'arabe littéraire, en écoutant les informations, en lisant, en apprenant à l'école, à 5 ans, l'alphabet arabe, en même temps que l'alphabet latin, quand vous n'avez pas appris tout ça quand vous étiez petit, ayez quand même l'humilité de croire que certains savent plus que vous. Quand même, c'est pas vous, né en France, ignorant l'arabe, et parce que vous avez appris à l'école égalité homme-femme, c'est pas vous qui allez décider que tous ces gens-là, tous, sans exception, y compris les oulémas qui prêchent dans les mosquées de France et qui sont arabophones, c'est pas vous qui allez décider qu'eux ne connaissent pas le sens du mot d'araba, que nous apprenons depuis que nous sommes petits et que nous subissons parfois, parce que c'est aussi dans les langues parlées. Donc ça veut dire que les musulmans nés en France, hein, qui ne connaissent pas l'arabe, en fait les traductions qu'ils peuvent lire en français, ce sont des tromperies, enfin ils sont trompés alors, sur le contenu même. Non, là ça... Le problème de d'araba, c'est même pas encore dans les traductions. Si vous allez voir les traductions qui sont en librairie, vous verrez que le mot traduit, c'est battélé. Bon, maintenant, ils vous expliquent que battélé, de façon à ne pas leur laisser de traces, ne les battez pas au visage, etc. Si, ça repose sur des hadiths, tout ça. Ça repose sur des hadiths. Et ce qui prouve qu'il veut bien dire battélé, c'est que Mahomet, lors de son dernier pèlerinage, qui s'appelle Hajjat al-Wada, c'est-à-dire le pèlerinage de l'adieu, il a fait dans son sermon, vous savez, le pèlerinage musulman à la Mecque se termine, le grand pèlerinage, le Hajj, se termine sur le mont Arafat, où le sermon dure jusqu'au coucher du soleil, et Mahomet a dit, si vos femmes permettent,
à quelqu'un que vous n'aimez pas, que vous détestez, de s'asseoir sur votre lit, battez-les, mais pas de façon à les marquer. Ensuite, si vous voyez que la femme n'a pas fait ses prières, vous avez le droit de la tuer. Donc, le fait de les battre d'une façon gentille, ça se limite aux femmes qui laissent quelqu'un que vous n'aimez pas s'asseoir sur votre lit. Et ce quelqu'un que vous n'aimez pas peut être tout simplement le beau-père. Ce fut le cas de la femme de Mahomet qui a refusé de permettre à son père de s'asseoir sur son lit parce que Mahomet ne l'aimait pas. Elle lui a dit non, c'est le lit de l'apôtre d'Allah. Ça peut être la belle famille.